Bon, bloavezh mat deoc'h tout. Mais me n'on ket kapo d'ober kement a Jean-Marc. Hein. Jean-Marc, moi. Mestraz an da rimadell bennak deoc'h. Hein. An dra-mañ zo un istor a zo en gavet e ti ar re gozh e Plouvornan, e foyer quoi. Ha neuze e oa daou gozh eno e varvailhat war ar gador. Hein. Enfin, edont ket o-daou war ar memes tra gador, bep a gador ya ganto memes tra quoi. Ha bremañ oa unan e lavare d'egile, an hini kosañ, a doa dek vloaz ha 80, me bremañ anezhañ hag ur stumm staotet uheloc'h evit va, da va 80 vloaz. Ha bon, là egile, penaos ez an aze neuze? Gwall welead on memes tra neuze kement-se. Met te e komerez louzeier evit an dra ebet bennak quoi. Unan all eus un tra bet aesoc'h anezhañ. Ha bon, penaos e rez anezhañ? Ben, da va 80 vloaz e staoten war va botoù ha bremañ e ran war va bennoù-daoulin. Setu neuze e staote un tammig uheloc'h mestra kwa. An dra-mañ zo...